harya ngo bidasubirwamwo. Ariko amakuru yakurutse no munsi avuga ko equipe yitwa Bible ni kuva ku munsi wa hirya ejo. Oya inkuru ya mbere yanditswe byatangiye mvugo habwe ejo mwijoro. Bo byatangiye guhihishwa hirya ejo. Kuva hirya ejo ko Barcelona yinjiye muri deal. Mugabe byavuga ko Barcelona itize kuko warashima ejo Marca yaranditse ko Barca isa nk'igomba kuva muri deal ya Rodri Cascante bivanye n'ivyo umukinyi wewe wenyene yifuza. Ivyo navyo byari kugira iki? Kuja muri Madrid. Mugabe ejo mwijoro inyuma y'ikigano mu masaa 5 haje kinyamakuru nazi cy'abafaransa cyitwa Le Video Dossier siziko makabonye no batangiye kwandika ngo bibona kwijana kwijana Rodri Cascante agiye gutera umugongo ikipe ya Barcelona ya Real Madrid ahubwo ndako ya Real Madrid akaja muri Barcelona. Uravye rero ngo iyo ico kinyamakuru cy'abafaransa cyitwa Lire ni kinyamakuru ngo cegereye cyane nyeneco yegereye cyane ngo abakinyi b'abafaransa bakinira muri ikipe ya Madrid. Yego Cascante rero Barcelona yigeye ejo niyo yatangiye kuvuga muri deal ya Cascante. Barcelona vyavugwa ko nubwo bagiyeyo bati batabona neza ko bishobora gukunda ko bashobora gusinyisha Rodri Cascante kubera ko haraciye iminsi tubwirwa ngo muri Real Madrid twatangiye tubwirwa ngo akirira mu gikombe cy'isi bamwe mu bayobozi ba Real Madrid batarimo Florentino Perez ko bifuza witwa Rodri Cascante muri equipe yande ya Real Madrid. Biza no kuvuga mu nyuma bigera naho bivugwa ko abo bandi barongozi bose ba Real Madrid bo bakunda Rodri kandi bamufata nk'umukinnyi ashobora guca afashe equipe yitwa Real Madrid. Ahubwo imbogamizi ari rimwe gusa kwinjira rya Cascante muri Real Madrid ari Perez. Mu yandi majambo Florentino Perez ni nkawe muntu yarasigaye ari gifashi muri dossier witwa Rodrigo Cascante. Yavuga ngo ati $50 muri equipe ya Real Madrid ava kwa Manchester City. Kandi bigaragara ngo kwa Man City Rodrigo Cascante sugiye kuhabarizwa kandi. Mu nyuma rero twaje kubwirwa ko Perez yemeye ko Cascante Real Madrid yamusinyisha nka president wa equipe birumvikana. Yagondojwe ko ari we yarasigaye ari gifashi yagondojwe yemeye ijagara ryo Cascante muri equipe yitwa Real Madrid kandi na Rodri n'abamwegereye bakavuga ngo twebwe igisagara du prefera naho twifuza kuba ni Madrid. Ivyo hari hazigiye ari ivyo tuzi kuva ku munsi w'ejo no hatenga gukwiragizwa bivuga ko Barcelona yinjiye mu idiri. Ariko abatari bakene bavyemeye ko sinzi ko edo yibonye i mercato ranzwe naho Barcelona dodo Real Madrid kidodorayo. Iyi mercato ranzwe naho Real Madrid dodoye Barcelona dodorayo. Iyi mercato ranzwe nuko izi equipe zibiri aba Barcelona cyangwa Real Madrid twazumvishe kenshi zihurira kubakije. Ariko nk'abo twazumvishe ko kenshi zatwase muri misi inyuma vyarangira Real Madrid batwaye ibashiriwayo akararo ka hafi k'inyuma na Bernardo Silva nyine wa Manchester City k'inyuma we vyagaragara ngo vyaheze hamwe na Barcelona. Mugabo Mourinho kwa amamagara muri equipe yitwa Real Madrid. Kwa kukurera vyaravuzwe kwa Danzer Dumfries vyaravuzwe abo bose birangira bije kwa Real Madrid. Kuva ku munsi w'ejo ahushiboye ko equipe yitwa Barcelona yinjiye muri deal yo kurondera witwa Rodrigo Cascante. Ariko mu masaha makarangiye no twabonye ayandi kwavugwa ko Rodrigo Cascante ngo ashobora kuba yamaze kugura imiryango kuri Barcelona nayo. Yani majamo kugura imiryango nuko yumviriza offer ya Barcelona nayo hari wandi ya Real Madrid yamaze imisi afise. Yes. Mu yandi majambo kwa Barcelona bacunze Real Madrid ikirefireza bya Diamond. Baterekamo umuzigo hariya kwa Cascante. Ni deal nkuko ivuze ni no mercato ilanzwe nkuko yavuze nigongana y'imigwi ibiri muri mercato nkuko yavuze. Madrid no munsi yatsinjije kukurera yari muri diri za Barcelona. Madrid yatsinjije witwa Bernardo Silva yari muri diri za FC Barcelona. Barcelona iratrena gato kuri iciyumvira uburyo bo kwinjira muri diri zibiri Madrid bazigiyemo irazimara. Ni uno Rodrigo Cascante ndakwibutse ko imbere ko ikombe cy'isi gitangura wanashima no mu ntango z'ikombe cy'isi uno mugabo yavuzwe i Madrid
wanashima guhera mu mpera z'amashampiyona yavuzwe i Madrid mugabe kavuga ico gihe byavugwa ko hari bamwe mu mugwi indani bifuza mvago Duro Cascante mugabe Perez yo batabona ko akeneye umukinyi witwa Duro Cascante ugikombe cyisi cyagiye cegera imbere Espagne igenda yegera imbere inatwara igikombe ari we mukinyi atoye nka meilleur joueur wa Coupe du Monde ari we Pio ubona ngo yashitse mvago yashikanye ku ntsinze equipe ya Spain igikombe cyisi vyavuzwe ko rero Madrid no yahagurutse guhera kuba kuri komite executive komite yo hejuru isanzwe isangiye kuyobora na Perez bivuga ko bagomba bategura inama yo kumvisha Perez ko Rodri Cascante akenewe nyuma yuko aba Madridista bari amazi iminsi bagira iki babirekamo mu nyuma havugwa ko Mourinho wenyene yihagurukiye akavugana na Perez ko Rodri Cascante ari imwe muri profil yifuza mu Rwanda wa Real Madrid mu nyuma Perez aragondoza nkuko yabivuze atanga favor ico gihe byavugwa ko Rodri Cascante atakirwa kimashora kugoza Real Madrid mu masezerano yayo kuko yifuza Real Madrid mugabo byaboneka ko hagati muri transfer ya Rodri Madrid equipe ya Man City isa nk'ukumengo niyo yashize mvago yaje nk'imbongamizi kuko Man City hamandi yuko yo yifuza igiciro kinini yarabikarikira Perez nari capable yo gutanga amafaranga Man City yifuza kuri Rodri Cascante Man City ikoresha indi piyo ya kabiri yo kuvuga ngo reka tumere nk'abakwega imigwi imwe iza muri concurrence na Perez ngira Perez yo hava giriki yo hava duza ico no kwita offer y'amafaranga ariko aratanga ndakwitse ko Paris yabijemo igihe giti bivamo mugabo avec surprise Barcelona yinjira muri deal guhera wanashima hirya y'ejo nko yavuze wanashima guhera ku munsi wa mbere ni deal Barcelona binjemo guhera ku munsi wa mbere kuva kwa mbere kwa kabiri ni kwa kabiri ni kwa kabiri ry'uwa mbere kwa kabiri biza ko bivuga ngo kangura kwandikwa biravugwa bango biravugwa cyane ko uno mugabo Rodri Cascante Barcelona yinjiye muri deal mugabo kwa Barcelona byari bihagaze he bazi ko byatanguye bivugwa ko abakinyi ba Barcelona bajye 8 yego bari mu bakinyi bumvishije cyane Rodri Cascante uburyo akenewe i Barcelona muri projet zao muri projet za Afrique mugabo Barcelona kavuga ngo uburyo bagomba ngo binjiye muri dossier ya Rodri Cascante cyo Barcelona ifite ubutumwa ko Rodri Cascante yifuza i Madrid gusa abyatumye na Paris Saint-Germain jamwo nitewe muri deal ivamwo kwera bose barasutuma gukora Cascante only ari wa Perez yari only Real Madrid Barcelona rechange muri deal bwana Mike ivuga ngo nimiro buri turatera intambwe cyangwa ziturashamo inguvu umukini yigurira imiryango ari naho marka yanditse ivuga ko Barcelona agomba kwirotira muri deal ya Rodrigo bivanye n'uburyo babona ko mukinyi wewe ahengamiye cyane ajyamye kuja Madrid mugabo mwijoro ry'uwa gatatu Deco aji Madrid bamwe bati agiye Madrid kuri Dirizande zahuriye na Alvarez jana nanditse ko agiye guhura kuganira ibiganiro na Fernando Hidalgo wa Joan Alvarez kugira ngo barabe uburyo izindi strategy bakoresha mugabo ejo twavuye migano tubwiye abantu ko nako Deco yabonanye na Fernando Hidalgo ejo kwa 3 isaa 6 z'umuhingamo mugi isaa 6 z'ijoro zuwa gatatu nyene ariho Deco yashiki Madrid byanditswe bivuga ko Deco gishiki Madrid hari abandi bantu yakoranye inama bakavuga ati bo baraba intermediaire ni bande mugabo byagiye kumenyekana umunsi mu gatondo ko burya Deco agishiki Madrid yahuriye n'aba agent bande ba Rodri Cascante bari Madrid Deco kijayo abantu bari bazinwagiye muri transfer ya Alvarez gusa mugabo ibi yabikoze nka kwa kuntu bagiye korondera yo Pedro bagatahara Gordon urumva mugabo ivya Alvarez byovyo Deco yabiganiriye bagirana inama na Fernando Hidalgo isaa 6 z'umuhinga muzeje ku kwa gatatu midi mugabo bakibaza ati none abo bantu bahuye Deco agishika mu ijoro i Madrid ni bande rero byagiye kumenyekana wanashima ejo ku mugoroba ko mubo Deco yahuye nabo ba mbere
nabahagaririye abagabo batatu bari muri agence y'umugabo witwa Rodri Cascante. Diri biratanguye rero. Barcelona Deco yabwira abahagaririye Rodri ngo Barcelona yifuza Rodri. Mugabo icyo Barcelona ishaka nuko Rodri Cascante yugururira imiryango ikipe yande ya Barcelona. iki kintu tuvuye ngaha mu ijoro rero niho byatangiye kwandika ngo bigaragara ko n'ikinyamakuru cy'abafaransa ngo bigaragara ko Rodri Cascante agiye gutera umugongo Real Madrid ijana kujana kiyunga nande na FC Barcelona. Diri bigize iki? Diri bitanguye uko bisobanura ngo Deco amaze guhura mvango n'aba agent Rodri Cascante. Barcelona yari mu nzira n'umundi zo kuganira kuganiriza entourage za Rodri Cascante babumvisha uburyo i Barcelona ariyo hantu bango heza ho kuba ariyo project nziza ya Rodri Cascante nyuma kuva muri inde mvango muri Man City. Ivyo rero sinzi ibyo Deco yaganiriye mvango n'abahagaririye Rodri Cascante niho byo byaciye bitangura kuvugwa ko Rodri Cascante noneho yicaye ariko ariyumvira ndaja i Madrid cyangwa se Catalogne. ibi bintu no munsi by'umuntu yitwa Rodrigo Hernandez Cascante bitumye notangura kuramutsa umwe mu bakunzi ba Manchester City yitwa Willy canke Mr Sake from South Africa. Yanyandikiye ambwiye ati shati Barcelona iradusugereje. Ati baratwica no munsi ku mugabo yitwa Rodrigo Hernandez Cascante. Komeza ugira ibihe byiza. Ubu ndazi uri ku mavu senga ngo ntasoke kwa Man City. Ariko ikintu cyambere gihari bwana iti. Iyo ndiko ndaraba Rodrigo Hernandez Cascante premièrement i Manchester niho hamugize uyu Rodrigo turiko turabona no munsi. Kandi uyu Rodrigo turiko turabona no munsi iratuganye muri equipe yitwa Manchester City. Mu mupira w'amaguru Rodrigo ntaca ataratwara, afise umupira w'inzahabu, afise Champions League, afise igikombe c'isi, afise umupira w'inzahabu ari we utwaye, bafise igikombe c'isi yabaye meilleur joueur w'ico gikombe c'isi, bafise Euro yabaye meilleur joueur w'iyo Euro, bafise Champions League yabaye meilleur joueur w'iyo Champions League. Banova nta kintu na kimwe Rodri nta kintu adafise muri karere y'umukinyi w'umupira w'amaguru cyaki nuvuga ngo trophée individuel majeur. Rega wanashimuretse nko muri Atletico na Villarreal ngira ngo atama trophée nabundi kandi kiye gintu twari tumuzi muri Rodrigo na style akinamone muri Rodrigo no munsi dufise nabwo ari wa Atletico cyangwa se wa Villarreal hari ahubwo kwa Atletico nta nuwabayeho kuko yabaye umukinyi wo kwa Villarreal. Atletico mukwe muri Villarreal acasanga bafise umugabo witwa Hector Herrera aca yisanga ari munsi y'uburongozi bwa Herrera hagati mu kibuga. Herrera gakina buri gihe Rodrigo yicaye. Pepe Guardiola kumubona akabango imana yo muri Espagne wacu no yimano kwikorera akazi gakomeye kwa Manchester City. Transformamo Busquets, yongera mugira Rodri, yongera mugira Xavi, yongera mugira Iniesta mu mukinyi umwe. Muri uyu niwo mukasere jewe nshobora kuba amaze kubona. Mubona rorereye ba hafi dufata mu myaka nka 10 heze basi canke 10 n'iyindi. Niwo mukasere wa mbere ashobora kudikta ingene urukino rugomba kugenda, ashobora kuba ari wa mukasere ashobora gukaza ritme y'equipe adverse, ashobora kuba wa mukinyi hageze exploit individuel yibako, ashobora kuba wa mukinyi afise ubwo bwango burwa ngo eske ibi bintu ku numero 6 bikunda gute. Ivyo vyose Busquets yarabifise. Mugabo ico Rodri na Busquets bataniye ko niki gabari no kuja mu madiwere ni yuko equipe hageze kwivuga ngo tugomba gukina tikitaka abishobora, ariko nashaka ni hageze kikenderana nahameze neza. Rero maze kuba ari kwa Manchester City uyu munsi equipe zose zagomba gufyura amaso zimurondera champion du monde. Real Madrid ifise ico kibazo hagati mu kibuga yakagomba kumurondera. FC Barcelona ifise ikibazo nubwo De Jong atari kuzovunika rero agomba akaguma ari mwiza. Ndamaze iminsi ndabigarukako equipe nziza igomba kubiviza umukinyi mwiza kandi ari mature. Maturity iri muri De Jong ntihagije kugira ngo equipe yitwa Barcelona yisange aho abakunzi bayifuza. Simvuze ko na Rodri baje kubashikana aho babifuza,
mugabo c'est l'un des meilleurs joueurs equipe yifuza kugira ngo igere ku byo yifuza. Hanyuma ugacubona rero no munsi Real Madrid yavuze, Barcelona yavuze. Aha twebwe twaca twicara tukavuga ngo reka turindire umunzane ico ugomba kuduhereza, ari kuri balance hamwe biro biraduga handi bikamanuka. Ndibuka hari kuri aga page ko kuri X kandi ibintu vya Barcelona kitwa Barcelona info sinibuka. Jewe nasomye ko Rodri yamaze guhakora Barcelona, nikorera video ndayiposta kuri page, abantu bati wa muhungu usubira ugende wiga usoma amakuru. Mugabo Rodri aba bamubona Madrid, premièrement bamubona Madrid kubera ko ari umwana w'i Madrid ari havuka gusumba uko yoba yaregereye equipe yitwa Real Madrid bakavuga. Ariko hari n'ibinyamakuru vyaca mu nkindi bikandika ngo yaramaze gutanga akora kuri equipe yitwa Real Madrid arabwira Barcelona ayindi equipe nifuza. Mugabo ibintu n'ubundi ugaruka urabe ibinyamakuru biri proche na Real Madrid ku munsi weje inyuma yuko habaye inama hagati ya Vini n'abarongozi ba Real Madrid ndetse n'abahagarariye Vini guhera 18 twinjiye mu kiganiro. Inkuru zose zariko zirakora kuri ibinyamakuru vyagareye Real Madrid vyemeza ngo Vini amahigwa menshi nayo ko azoguma hehe kwa Real Madrid. Nukuvuga ngo hari ibinyamakuru vyandika turaza kubigaruka bivuga ngo byamaze ko biba ndindira gato ni muri amaze kuba officiel ya bivuga ko ya Vini bivuga ari ibinyamakuru biri proche na equipe bikandika inkuru niyo yoba batafise preuve ijana ku ijana. Mugabo iyo nkuru bikandika ibyo binyamakuru bivuga ngo comme si ali equipe turi proche cyane iri kuramurondera, reka twandike ina nkuru nawe ashobora gufatwa n'igihunga akemera vyoroshe. Mugabo Rodri bimwe mu bintu bishobora kuba bimukonvince kuza kwa Barcelona nako guhakora kuko ntaraza guhakora Barcelona yakuriye mu maboko y'umukatala. Rodri mwiza nuwo kwa Manchester City nuwo Pepe Guardiola. Hanyuma Rodri ivyo akina a 100% bimacingana n'ivyo kwa Barcelona. Hanyuma Rodri uno munsi biroroshe ko Pepe Guardiola avuga ikintu Rodri akacumba vyoroshe gusumba undi muntu, gusumba ngira n'umuhagarariye nka manager wiwe, kubera ko yamuhaye vyose, yamweretse isi kwa kundi bavuga mu bakunda kuva mu Burundi ngo kwereka umwana Burundi. Uyu muhungu Rodri Guardiola yamweretse isi, yamweretse umupira w'amaguru. Rero iyo ravye ivyo akina peut-être hama niriya speech y'umugabo yitwa Pepe Guardiola yo mu ndwi yarangiye avuga ati je ndavye ivyo akina umusore ntaraba ingene ari karme n'umupira wiwe abereye gukinira Barcelona niho bohuza gusoma izindi equipe. Ibi vyose biri mushobora kubera ibintu vyatravaye umugabo yitwa Rodrigo Hernandez Cascante. Mugabo kugera kakanya ibinyamakuru presque vyose ukongera ko umugabo yitwa Fabrizio Romano bariko bandika bavuga ngo Rodri yahaye ego equipe yitwa FC Barcelona, bahejeje hagati ya equipe n'umugwi hasigaye ko Barcelona ija hehe kwa Manchester hagati ya Rodri na Barcelona, hagati ya Rodri na Barcelona bahejeje hasigaye ko Barcelona yidirije kwa Manchester City kavuga ngo musaba miliyoni 70 tora amafaranga. Mbere ko tunashika no kuri ino situation ino dira higeze no munsi hari vyinshi no munsi umuntu yo kuyumvira niki cyatumye uno munsi Rodri aboyikota Real Madrid. Ico ncambere ariko mwongere ko hezi minota mike cyane gera kuri 25 kugeza muri kano kanya agent wa Rodrigo afise mu maboko y'ibicitwa proposition contre Barcelona. Uhagarariye inyungu za Rodrigo Cascante Barcelona yamaze kumunungikira proposition se yamaze kumunungikira icitwa kopi y'amasezerano bifuza guheneza uwitwa Rodrigo Cascante. Ariko kandi buriya nawe yari yagiye kuvugana na agent wa Rodri, hariho favor tare bwatangwe na Hansi Dieter Flick. Bivuze ngo mu mwanya uheze deko yavuganye na Flick aramuha favor amubwira ati bigatsinda mu gitondo Flick ubwo yitwa telefone ya Rodri mu bintu byahinduye no vango mind y'umugabo witwa Cascante. Bivuze ngo hari ikintu gikomeye Barcelona maze gupushinga mu buryo bigaragara imaze gutera inama mu buryo bugaragara gusumba Real Madrid yari maze mu bisivuga kwa Cascante. Nibyo nako ndavuga iyi nuzenyi iyi transfer mu manibaza no mundi niro turuvasanga no bundi ni Perez
Perez ari mu bantu yayinanije yari yaravyanse Ari- kuva bo- yari yaravyanse mugabo aza kuba vyemezwa aro nawe nimba yavyemewe kuri pressure y'abantu mugabo amenya uko abigenda koreka nkwereke Marca ni kinyamakuru ci Madrid hari umesha makuru wayo bitwa Mateo Moreno Moreto nako Mateo Moreto mwe makuru akunda kuvuga akunda gutangaza cyane inkuru zi Madrid iriya hari amasaha binuva ko isaha 11 yanditse article kuri X yo avuga ngo fatigue d'attendre que le Real Madrid fasse un pas décisif face à Man City. Rodri a conclu un